Nilip MAC constituency keparlo angkang Inglong ahavar ha Phiphu arni pen Rengma akhei atum kabote arong barim along Vosik niphai 6 arni, arni kangsam porphai 3 apor ahut menmen tomon karting kejap ahut Rengma akhei ahemtun don 30 sose ahem phalangno ajoine kesung kepho mekri meklang pensi donanglo. Richang ari puke Rengma akhei atum alamthe pensi Richang ari pulo. Richang ari pulote Karbi alam pen ke Roi Ingku Langso mate Phirui Langso pu aphansi kipu. Pining 2023 aningkan Nilip constituency keparlo angkang Thoi lapen Inglong malom anta tomon karting kejap non pen vethom aphai le tanglo. Tomon karting kejap ahut don 30 sose ahem tomon kejap ahut hem asarnung kenahokdun ahut ongdung athengpi thengphrang kebop kekrep pen ajoine penang an nahokdun rintilo. Birta ketokbom apor ahut anke disaster management atum adim aklong pali damdelang. Lasi prapjin pen Richang ari Rengma akhei atum ahem tomon kethe kejap adim pini arni mate Vosik achiklo niphai 7 arni anta badu atum ta kerap pali damdelang. Laso ajoine ning dukpiklo pusi ningjepon. Lapen nangrapvek tha lapen nanghumrivek tha pusi haladak kedo rong arat, rong asar lapen SGB atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum aphan kerap kepali dam serakji aphan kesung kepho arat atum choningripon. নিজৰ কাম কৰিব না আৰু ৰাস্তা বনাব। তেনেকে হৈ যায়। এতিয়ালৈকে এইটো ইয়াতে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা ফেচিলিটিজ কি কি পাইছে? আজি বৰ্তমানতো এইটো PMYG ঘৰ বোলে এইটো চাৰিটা ঘৰ পাইছে। হয়। আৰু তাৰ পাছত চ'লাৰ দিছে, এইটোহে আৰু। খোৱা পানী জল জীৱন পৰা দিছে নাই? JJM scheme পৰা এইটো খোৱা পানীটো বাৰু মানে চব মৰম কৰি আৰু পানীটো এভেইলেবল আছে। এভেইলেবল আছে। এইটোৱে আছে, নহ'লেতো গভৰ্ণমেণ্ট পৰা এইটো একো প্ৰভিজন দিয়া নাই আমাৰ এইটো। আৰু এইটো গাঁৱত বেমাৰ আজাৰ হ'লে চিকিৎসা ক'ত কৰে? এইটোতো আমাৰতো হস্পিটেলটো আমিতো মানে সপোনে নাই আৰু, তেনেকে আৰু। মানে যিটো আৰু ভগৱানে আমাৰ মানে ব্যৱহাৰ কৰে না, আমাৰ মৰম কৰে আৰু যিমানটো জীয়াব এইটোহে আছে। নহ'লেতো ইয়াৰ পৰা আমি উঠাই বুকি লৈ যাম না, 3 দিন, 4 দিন, সপ্তাহ লাগি যায়। আধা ৰাস্তাতে মৰি না আৰু ঘূৰাই নিব। এইটো বদলি আৰু আমি গাঁৱতে আৰু ভালকে ৰাখি ইয়াতে মোৰ নামটো মানে ৱানিনো ৰেংমা। হয়। ইয়াত কিমান বছৰ আছে ইয়াত? এইটো গাঁৱত কিমান বয়স হৈছে? এইটো গাঁৱটো? এইটো গাঁৱটো 40 প্লাছ হৈছে। 40 প্লাছ। হয়। এইটো দুইটা গাঁও আছিলে। আগতো 5 কিলোমিটাৰ আগত আছিলে, কিন্তু বহুত দূৰ আছে কমিউনিকেশ্যন কাৰণে না। সেইকাৰণে অলপ কম, 5 কিলোমিটাৰ পৰা অলপ বেক আহিছে আৰু। ইয়াতে থাকিছে। চব কিমানটা ঘৰ আছে? ইয়াতেতো টোটেল মানে 30 প্লাছ আছে। 30 প্লাছ। হয়, হয়। কিমানটা ঘৰ ভাঙিছে? ইয়াত ভাঙাটো চব এফেক্ট হৈছে, কিন্তু কিবা মেজৰটো 11 ঘৰ আছে। CM আৰু আমাৰ ডাঙৰীয়াবোৰ কাৰণে আমি ৰিকুৱেষ্ট এটা বিচাৰিছে। আমাৰতো এনেকাহে আগৰ পৰা মানে চৰকাৰৰ পৰা একো সহায় পোৱা নাই। আমিতো যিটো আৰু মানে ঘাম পানী ওলাই, মানে কৰিলে খাই পাব, নকৰিলে খাই নাপাব, তেনেকে। আৰু আজিকালিতো খেতি ছিজন, ধান পেলোৱা ছিজন আছে। আৰু যোৱাকালি 3 বাজি এনেকা সময়তে এনেকা বতাহ মাৰিছে যে, এনেকা বেয়াকে বতাহ মাৰিছে। আমিতো খুব মানে জীৱন পৰা এনেকা পোৱা নাই, মোৰ লাইফ পৰা না। সেইকাৰণে আৰু খুব ভয় লাগিছে। আৰু আহিছে, ঘৰ চাইছিলে, ঘৰ দুৱাৰ একোৱেই নাই আৰু। এতিয়া আৰু ধান বোলে আৰু কাপোৰ কানি চব মানে তিয়াই দিলে আৰু। সেইটো কাৰণে আৰু আমি গভৰ্ণমেণ্ট লগতে আমি এটা অনুৰোধ বিচাৰিছে, হয়। আমাৰ কাৰণে এইটো ৰিবিল্ড কৰিবৰ কাৰণে সেইটো অলপ সহায় এটা আমি গাঁও নাম পৰা আমি সহায় এটা বিচাৰিছে আৰু। আৰু BJP চৰকাৰটো পৰিৱৰ্তন বুলি কয়, সেইটো Ke netum dak do pening pen ningkan 45 ahisap vanglo. Ako dak do netum don 32 do. Ta non langso bortoman abang kadokave ke dak avista osomar atum kecharli apot thoisi kedo abang ta dom 80 90 hadak pu-an dolang. Ako dak do ke pini netum ahin ke daksi dolang. Ako netum dak do la ajir kedim pen lapuson tomon arve herei lapuson nangkeklo, nangkepepho ke pini si tumi si kephocheng lang. Hem kerup, kopinene kevar tap, kopinene kephangno, latum an ke atumi si thelong chin lang. Ate bonseta netum ke dak habit angbong tophrong ancho netum ke thangta chinine, mane netum ke last lo, last arong Rechang Gari ke. Ako netum Rechang Gari asor ke ali puduli lahei ta ave, current ta ave, supply ta ave, te bonseta nanglitum kanghon pen keduk kelak seta dophrong si pini itum chetong longlo po, me parlo lapen arnam aphan ta chorolo, nanglitum aphan ta chono, nangchorolo.